Kakek Lala masak tempe, tempe lala goreng. Cepat kali pulang siapa itu, Kek? Kok cepat dia pulang, yang jualan apa itu? Jual roti. Orang teh awang ya? Oh, ala kasihan nih. Kasih bakpao kami kan kawan. Sama tukang bakpao tadi kasih followers. Kakek udah makan kuenya? Dikasih berapa, Kek? Kasih 2, kasihannya. Hari itu dia mau minta udang, mau ku kasih tadi udang, nggak ada dapatan, belum pasang mati kok, aku bilang kan, Kek. Mau pasang mati kok kayak mana? Makan tempe lu kita kan kawan ya. Assalamualaikum.